Anak lu gua biji. Anak kita banyak banget sebenarnya roda, nama baik kecil-kecil banget. Lagi kalau langsung menggabar kagak pulang-pulang udah 2 bulan kita bingung banget. Kita malah kita belum pada bayarin pesantren, anak kesian banget belum bayar, kita bingung banget. Emang bebas maksud. Emang nyai kita kagak punya beras sekali orang, bagaimana lah kita belum pada kancing kan, pada mangap aja belum pada makan. Bokan, bokan. Iya, bagaimana kita bingungnya punya beras itu, punya beras sementara kita minjem dah dulu. Iya. Iya. Ada berapa karung ono? Ada 10 Si karung. comot, si comot nyai, si comot aja yang banyak aja kita kasih bubur, kita bikinin bubur aja pakai irisan cabai bawang begitu ya, pada doyan begitu, kasih ayam aja 2 biji kayak berapa biji kayak begitu ya. Sakit anu, sakit, sakit. Kita bingung banget ini nyai, masya Allah, kita rasanya kita kesal banget punya laki dia kan model si Jono namanya, ya Allah, benar-benar ada jam kelewatan si Jono. Ini jodohin, jodohin. Emang itu kesal banget kita, nama kita kagak punya apa-apa, duit kagak dibagi sama dia, laki kagak ada namanya, ujung ceritanya kemana dia perginya, jangan aja dia kemana, anak kita kesian banget, mana bagaimana.